The brothers gonna work it out. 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 Olé! Komist smá leik. Leik. Hérna, þannig að við erum að reyna að lemja hvort annan í hausinn með skeið, með þessum sleifan. Þú veist svona. Það bara notu munni við það. Þú veist hvað sem? Hvað? Það var svona. Það var... Hvað? Þannig að reyna að lemja sig fast af því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Hvað? Þú með þessa, ég með þessa. Hvað? Ég prófa þess núna. Ok, eitt eða á. Hvað? Hvað er þetta maður? Þú prófaði bara. Hvað? Ertu með djöfnir þetta að þessu maður? Fucking hó. Þetta var núna með einu með þessu. Þannig að voru lemja. Hvað er þú að hægja að lemja? Þú voru að lemja. Hvernig maður sjá þetta aftur? Hvað er þetta aftur? Ok. Hvað er þetta maður? Allskotin! Allskotin! Já, þetta er svona hlið. Með blóðum? Það sem þetta vera með, þetta er hálsinn svona, maður að vera stöngur svona niður. Og maður svo fín með þetta. Þú finnir þetta, þetta er hjálpsklið þetta. Þetta er alveg eins maður. Hva? Áður maður! Men þið færið að þessu maður, hvað er lína? Ég er hálsinn á maður. Þú svona. Þetta. Þú maður froskar! Þetta var ekki.